àrd-ùrlar na Barrowlands. Wow. Tha mi a' smaoineachadh air na daoine a tha air a bhith a' cluich seo, mar the Foo Fighters, David Bowie, the Rolling Stones, 's a h-uile duine, Oasis, a h-uile h-ainm ann an ceòl. Agus tha mise gu bhith a' seinn an seo, na òrain agam fhìn. Wow. Tha cluinntinn sin a' tighinn air ais thugad. Tha mi an dòchas gum bi cuideigin a' cur làmhan ri chèile dhòmhsa às dèidh dhomh seinn. Tha mi an dòchas co-dhiù. Cha bhi e fada a-nis gus am bi mi a' cluich anns na Barrowlands. Is tha mi a' coinneachadh ri mo charaid Caitlin, airson barrachd fhaighinn a-mach mu dheidhinn an turas a chluich ise an seo, còmhla ri Niteworks. Nuair a bha mi seo, bha mo chridhe a' dol aig astar is mi a' smaoineachadh, oir bha e a' ciallachadh rud mòr dhuinn uile ann an dòigh, agus bha mise còmhla ri Niteworks air an oidhche sin le Sian. Agus tha cuimhne agam, bha sold out sa Fhilmi agus bha 2,000 no rudeigin sluagh ann. Agus bha mi a' faireachdainn cho nervous-ach mu dheidhinn a dhol air an àrd-ùrlar agus, ach 's e, aig an aon àm bha spòrs againn agus sin aon de na gigs as fheàrr a bh' agam a-riamh, bha e dìreach mìorbhaileach. Cha b' urrainn dhomh really an cur ann am faclan dè cho math 's a bha e. 'S dè mar a bha fuaim an rùm, 's dè mar a bha an rùm a' faireachdainn nuair a bha thu a' cluich? Gu math eadar-dhealaichte bho àite sam bith anns a chluich mi. Tha e a' faireachdainn gu math beag air an àrd-ùrlar, 's e rùm gu math mòr a th' ann. Agus tha fios agam cuideachd, tha daoine mar na Rolling Stones agus Biffy Clyro, Sam Fender, daoine mar sin, air a bhith a' cluich anns an aon àite, is tha e a' faireachdainn sin, tha mi a' smaoineachadh, nuair a tha thu air an àrd-ùrlar. Ach aig an aon àm, tha e a' faireachdainn gu math fortanach, oir tha thusa mar phàirt dhen rud sin. Ciamar a tha thu fhèin a' faireachdainn mu dheidhinn a bhith air an àrd-ùrlar sin? Chan eil fhios agam, tha mi rudeigin nervous, ach tha mi rudeigin excited cuideachd, ach cha bhi fios agam gum bi mi ann, tha mi a' smaoineachadh. Ach tha mi excited, tha mi a' smaoineachadh. An-dràsta co-dhiù. An-dràsta, gun an oidhche. Tha mi a' smaoineachadh cuideachd, na daoine a bhios às luchd-èisteachd. Tha iadsan ann, 's e faireachdainn, you know, 's e coimhearsnachd a th' ann, tha iad a' tighinn an seo. Agus mar as trice, tha daoine, mar a tha thu ag ràdh, tighinn à Steòrnabhagh air a shon. Nuair a tha iad a' cluinntinn gu bheil Trail West no Spanish no cuideigin a' cluich sna Barrowlands, bidh iad a' tighinn sìos airson seòrsa de, 's e turas a th' ann, nach e? 'S e seòrsa de adventure. Tha sluagh a' tighinn sìos, mar a bha sinn ag ràdh, the ferry no the plane, is an train, is a h-uile càil. So, 's e weekend sònraichte a th' ann. 'S e, 's e rud mòr a th' ann. 'S e. Ach bidh e ceart gu leòr. Bidh thu fhèin is Biffy Clyro. Bidh na lyrics agadsa. Aye, well, well. Yeah.